Khungsa school bus Malkhung bai Thutai Kwlangjagwi Thwimwrajak khoroksa Sikla mung sebobrot roi umur bisibri Chini Thutai Indranagar Amchaio patimuni yagulo sago dukumanai no Kwlangjagwi Agartala jibi sakam nogo patimung rajakhor agulini Indranagar Amchaio Hashtag salbrum no thagle lahar party mungo kalai langma arimani te sagotu kumanmani koktuma kasoi family abo haikino te kaisa lahar party mung patika rajakor agulini Indranagar Amchaio party mungo saimaka karaksalo lama ganawa himui tongmani jorawa Khungsa school ni bus Malkhung phai Thutai Kwlangjagwi Amchaini sebobroto roi mungoi khoroksa borokno lokilogino Thwimwrajak klai thangmani koktuma party muni yaglo Amchaini borok nugoi nokni borokno koktuma horjakmani aboni yaglo sagotu kumanano Kwlangjagwi jibi sakam nogo Phiaba paithako khare thangka school ni bus Malkhung sonai paithakok tuma sijangma jorade sakoduku manano jibisa khamnogo saknai rijagoi tongo hone saimanka rajakhor agulini simi pranapni kokthum Chini Khorang